Cik, cik. Alana yang masuk mapar minggota, dot proses ini para lado dot pandita, pinangido matus cita salutna jonjong mahita. Hami parhalado pasaton selamat toba rumah tuhita saluhutna. Tamadu hita mandok muliati tu debata pertinggan basai na paluasok kita bongo tu tahun baru 2024 tahun. Diramoti jala di pai baru do hita totong marhiti hatana nabadiai nangsuan di bagasarohata. Asanggiat ibaru roha doho pikirata gomos mahita martangyang tutu hatai asa hipas-hipas hita madalani taunon di padao akamara do nasaragam ni sahi sia kita alani tapuji matu hata di bagasan hati bulon nei maret di mahitasian bukit nomor 70 ayat 1 ayat 3. Di
sotong saitong maian hatami na marapuli rohai alay pangaro sa sude padang masian hamibe alay pangaro sa sude padang masian hamibe. Mar hite-hite goar ni debata ama, dohot goar ni anak na Tuhan Yesus Kristus, dohot goar ni todi parbadia na tumo palangit dohot tanoon. Amen. Audo alpa, audo omega, bonana dohot udungna ninna Tuhani, na adong dohot naung adokyan dohot daro, pargogo na sumurung haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Martangi ang mahita. Ale Tuhan ni bata, sian asin ni rohamdo uban sahat tami tu taon na ibarwon. Hodo la mangaramoti kami di bakasat taon na salpui. Saya si maroham say unak tulak kami nuaing. Say dongani mahami di bakasat taon na ibarwon. Pasu-pasu kami rodi akka ulaw na denggan na ku ula kami marhite-hite guarmu. Alay na gumudang pasu-pasuhon mahatam na badia itu rohanami. Asa gabi ibaru rohanami. Asa pamasuk ho kami tuban wagijang di hasusuda di buhal nami. Amen. Mare dehita sa bukede nomor 26. Tatangiom ma pati ni debata di minggu tau baron, ima patik parjolo sahat rodi patik pasapuluhon. Patik parjolo, audo Jehovah debatam ninna debatatta, dang jadi marakku pau banommu debatam, patik paduahon. Dang jadi ganaummu jala dang jadi sumanommu manangaha na di banua gijang, dohot na di banua tungaon, rodi na di bagasan naik na di toru ni tano, yang gotunggabe si sobaon manang sioloan. Patik patuluhon, dang jadi dohonon goar ni debata, yang gosoture dalanna,
ai hona humna do sogot akkana marsideang di guarna. Patik paupaton. Ingot tamuma pabadiahon ari minggui. Dina ono marima ulahamu nasa si ulammu. Alai anggo ari papituhoni ari paradianane Jehovah de batamdoi. Dang jadi ho mangula anggo dina sadari manang anakmu pe manang berum manang naposom lahi-lahi manang naposom boru-boru rodi pinahammu rodi isini hutani halak pe namagibati hutam ai dina ono mari do di top pare bata langit dohot tano dohot laut dohot nasa isina dungi maradiat do ibana diari papituhoni di bahenido ubain na di pasu-pasu di bata Jehovah ari paradianan nai jala di parbadiai. Patik palimahon. Ikol pasangapomu do natorasmu asa martua ho jala leleng mangulu di tano nanelehon ni Jehovah de batam diho. Patik paunopon unako mamunu. Patik papituhon unako mangalakup. Patik pawaluhon unako manako. Patik pasiahon. Una ka olo makatidakkon hata na sotutu maralohod donga jolma. Patik pasapuluhon. Dang jadi haliangan ni roham bagas nilongammu. Dang jadi haliangan ni roham donga saripe nilongammu. Manang naposona bawa, manang naposona boru-boru, manang lebuna, manak kodana, manang diape ugasan ni dongammu. Boha padok ni debata taringot tu patik na sapuli oddo. Audo Jehovah de batam ninna de batatta pargogo naso hatudosan jala parrimas siluluhon dosani ama-ama tu pinoparna rodi sudut patoluhon rodi sudut paupaton pinoparni akka nasogoroha diau alai asido rohakku diakka namar ribu-ribu akka namar holong ni roha diau naso mangalaosi patikki ido saat na atong rap magidogogo mahita tuadopan ni debata. Ale Tuhan debata say pargogoy mahami mangulahon na hobar tupati mi. Amin. Mare de mahita. Tato potima dosata martangi yang mahita. Ale amanami jala debatanami na di Banua Gijang parasiroha na sumurung midahami. Hupar hatutu jala hutopotihami do dosa dohot panglason nami nagodangi. Tatap mahami marhite asini roham. Jala sesama dosa nami saluhutna. Alani pakokop ni anak haholongan ni roham Tuhan Yesus Kristus si Pangulo kami. Amin.
baga-baga ni debata taringot tu hasisan ni dosa. Musat pihak kadolok jalah mutal akarobean alai anggo para sinirohakku nasotupa musat siakko jala para ni hadamiokku nasotupa humordit ninna jahoba sia-siho hasanga pemal di debata na digijang mare de mahita. Tangiho kamu ma hatani debata turpuk epistel di minggu tau baron tersurat di Jakobus sobat ayat 10 tolu sahat rodi ayat 10 pitu. Hamu didok kamu do sadario manang marsogot lau mahami tuhuta adui asa disihami sataun bertiga-tiga jala mangomo-omo. Sika ni iman ya dohono muna molo na lamo rohani Tuhani mangolu mahami jala bahenon nami maon dohotan. Atong na boto mabay na ringgan gabedang diulahon na mardo sama ibana disi ido sahat na mertua doakan na tumangihon hata ni debata jala na piopsa. Mare de mahita. Mardigo Sakude
tidak ma haporsyotai songon nahina tidak kuni dongata sa haporsyao di sadok pertibion rak mahita madok. Au porsya di debata Jahoba ido ama pargogo na suhatulusan na tumapalangi dohotano. Au porsya di Yesus Kristus anak ni debata Jahoba na sasedai ima na tinubuhon ni si Maria na gabi-gabian siato di perbadia adorang so habubuhan. Ido tuhata na tumau na bernit di panguhuman ni Silatus na mate tarpajal do ibana di hapinarsilang na tuat tu banotoru dung ditanom na mulak mangulu di are patoluhon na manaik tu surgo lau hudul tu siaman ni debata Jahoba amanai pargogo na suhatulusani disima ibama pai mamulak sogot tu tanon manguhumi halak na mangulu dohot na mate. Au porsea di tot di perbadia jala adong sada huria na badia huria hatopan ni halak Kristen akka na badia dohot di hasesani dosa dohot dihatai na mardok mulak mangulu sogot daging ni halak na mate dohot di hanguluan na surasuda. Amin. Tabagema sunggul-sunggul ni huriata. Shalom. Halo, Oras. oras. Selamat tahun baru ma di Hita Saludna. Selamat tahun baru. Sunggul-sunggul di Hita HKBP Tamarunang Senin sada Januari 2024 sada Guarni Minggu ta sadarion ima minggu tahun nai baru topik minggu dengan dosa luhutna di bahan debata di tiki halehe tanna. Ia membuat segala sesuatunya indah pada waktunya. 2. Di parminggota sadarion sidung sunggul-sunggul mandok hata do sahalak mewakili ruas dohot mewakili sian parhalado. 3. Parmingguan tahun ni baru dohot open house ni huria. Sipul parmingguan tahun ni baruon masuk pukul 00.00 wita di Patupado open house huria na maringanan di Jabu Dinas Huria. Ria mahita mandohotisa. Songonima sunggul-sunggul ni huriata di bagasan mingguon tatangiakon ma asa gabi pasu-pasu dohot lasni roha dihita tarlumobi gabi hamuliaon di Guarni Tuhata. Amin. Madokata selamat tahun baru ma mewakili ruas Johami ma amang Dr. Andus M. Panjaitan MM. Horas. Selamat tahun baru. Selamat tahun baru. Perjulo sahalima di pasat titat mau lihat godang tua mata perdengar basai boi tol hasita tu tahun 2024 ton. Nah hormati hami amang pandita siaturi hamu amanami perhaladonami dohot sude amanami inanami naposo bulung dohot remaja sekolah minggu na dohot di parimingguan sarion songo buah-buah ni amak taparhalado dok mahami mewakili siar ruas mandokon selamat mandokon hata di tanggal 1 Januarion ba songon ni na tua-tua mak sada silop pauwi dua silop pagarong mundu sada pedokon hata nauli nak sude mah tara mandokon ate dos marwata. Jadi di hamuna amanami perhaladonami paditanami hami siar ruas pasahaton parjolo selamat tabaruma di hamuna amanami perhalado di amang padita amanami inanami perhalado ni huriata naung makubasi huriat tahun siat tahun nasalpu
satu sadarion. Hami sian ruas manggogohon maranganyakon asa di tahun 2024 di laut Tuhan ma di hamuna hasehaton haipason laho mangulahon ulaun ni tuhata marhite-hite huriatta naung di prograpon huriatta boy mardalan doho denggan hamis yang ruas situgu-tuguodo jala tong siajuajuon alani marpangidua mahami tuhamuna parhaladun nami talumobi ma tuha magpadita nami na pas mara tanggal 3 sa bulan. Molo tabereng do amang statistik ni huriatta molo hami majenuak siya nama aunggo sia puluhan 90 alayang di luar kota sebagian alayang ngasong ni bereng amang ba macek do rakor ama ate pakai gigi aterek maju 2 kali mundur 4 kali ate sebetulnya gudang do ama-amang, gudang hampir 90. Kalau bisa 50% hadir, berarti 40-an ya, 40-an. Alani amang terlalu itu pampat ditanami, baik kamu jo metode, so dia mamajou asarap nian aka amani huriaon, ala amani huriaon do tong manggugui ulaun ni huriaon. Mulu akainata pe bagudanggo alai tapo raji nasine marko. Ima pangiduan nami amang jalahami pe marsitutu do tong madohoti aka ulaun ni huriata. Ima jo hata songon hata siat mewakili ama mandoko selamat tahun baru. Ada mulu idokon sekali sehali mendayung 2 pulau terlampaui. Unak pola jong-jong au minggu naro taringot tu pesta peresmian resort boy marado honok di son. Dihita saluhuna ruas ni huriah HKBP Tamarunang. Natoari nunga di pabakit hita gabe panitia peresmian resort Tamarunang. Kami ma ditunjuk na manguluhon pelaksanaan alani mangido mahami tuhita sude ruas ni huriatta asarap mangulahon hita saluhuna bohadi hamuna amanami inanami naposo bulung remaja siap dohita gabersot so nagaledo siap dohita gabersot siap perhalado na siap puang na bado HP nama saya ini menandatangan na gudangan bahwa setuju alai husukuman josalai siap dohita gabersot Siap. mampu dohita membiayai resort Mampu. anggoi mampu naon agak turun naik ate. Jadi ikut siap dehita dan mampu. Apa yang sudah pernah kita ucapkan dari mulut harus kita pertanggungjawabkan. Ima idokonna taro gau taro tata. Karena kampanye udah. Apa yang pernah kita ucapkan dari mulut, semangat dari mulut kita harus kita pertahankan. Jadi hamu pe amang perhalau nami ngai pilih tamu do inak perhalau nami ngai pilih tamu hami gabe ketua tok tong ma tangok kamu jala dongane amu hami alani marsadani roha mahita laho mangulahon ulaun ni huriatta marsanga ma debata mauliate selamat tahun baru madihita di hamuna amanami do inanami taldumo di hamuna amang parhalado nami do amang padita do sekeluarga. Tuhat nama ngaramoti kita di tahun 2024 tahun, ima di tahun penuh sukacita kebahagiaan. Kenapa tahun kebahagiaan tahun 2024?
karena semua berbahagia. Semua bisa berulang tahun, termasuk yang lahir tanggal 29. Bisa berulang tahun, jadi tidak ada yang tidak bahagia. Jadilah kita menjadi pembawa berkat. Melihat memang, horas ma dihita salutna. Horas! Horas, horas. Mardok kata selamat tahun baru ma mewakili perhalalu ni huriata pasatami ma tu inang situa baru manurung. Horas ma dihita saluhutna. Horas. Selamat tahun baru ma tutu di pasatami tu amang pendeta do tu inang tu dongaku parhalado amang inang parhalado songoni nang amang inang ruas ni huriata songoni nang anak kon nami na poso nang anak kon nami sekolah minggu. Selamat tahun baru ma tutu dihita saluhutna. Selamat tahun baru. Mola tema tutu tadok tutuhan. Ala boi do hita taripar tu tahun 2024 ton. Mola tema ala ibagasan kesehatan do hita. Saya lam tudeng ganda ma tutu hita manaripari tahun non. Songon na dok ngedei nauk salpu tahun na buruki ta salpu ma tutu tahun na buruki aka nahurang denggan akan naburuk di tahun 2020 ta salpu homai ta sambut mengawali tahunon dengan hidup yang lebih baik. Kiranya Tuhan menyertai kita, memampukan kita melakukan yang terbaik. Songonima tutu aqua program ni huriata naneng berencana hita tahunon neng resort. Molo mereka keadaan ni keuangan ni huriata tidak mungkin ni narohata do. Tapi tidak ada yang mustahil. Bagi Tuhan tak ada yang tak mungkin. Bagi Tuhan tak ada yang mustahil. Segalanya disediakan bagimu. Asal engkau percaya padanya. Tengok mayamang, bagi Tuhan tidak ada yang tak mungkin. Bagi Tuhan tidak ada yang mustahil. Kalau kita semua amang inang dengan parhalado bekerja sama, semuanya itu akan bisa terrealisasi. Sayang giat matutu di pasu-pasu tu hatta mah hita sude terlu mobi tu hita sude amang inang dot akka yang nakon nami na poso akan nong karejo saya di pasu-pasu Tuhan mah di parkarejoanna di tabe tu hatta matutu pasamotan na ulina denggat di hita di taunon asa boy tutu hita mabain yang terbaik untuk huriat tahun. Karena itu amang inang doaka anak kon nami na poso, mari kita semua bekerja sama melakukan yang terbaik. Sehalina amang inang doaka anak kon nami na poso, sahak matabe, selamat tau baru nami sian parhalado tu hita ganup, tu hatta ma nama masu hita saluhuna moliate. Tapapung uma peliata, marede hita siya bukede nomor 65, memukasian ayat sada. Dia di bawah
lihon ayat opa. Damai ni debata na sumurong siyan saluhut na roha. Imana mga ramoti ate-ate doho pikiran muna. Di bagasan Kristus Yesus Tuhatay. Amen. Shalom. Shalom. Horas madita saluhut na. Selamat tahun baru ma dihita saluhut na. Agak nengek do pesurai ati buhadong na mondok-mondok. Selamat tahun baru ma dihita saluhut na. Ta'ala soma amang inang haanggi inang binaribot atin di bata ima nagabe jamita di tahun baru di sada Januari 2024 ima nadine sian. Parjamita bitutulu ayat sada 1 ayat 15. Asa tajahama marsika soring. Parjamita bitutulu ayat sada 1 ayat 15 sia kami ma ayat na parjulu. Martikibedo saluhutna di hasyanganon. Martikibedo luhutna natinopa. Martikibedo uhutna sa sakap-sakap di hasyanganon. Na mamugangi dohot na pamalupon, na mangalohay dohot na paulihon, na mambalokon batu dohot ma papunguhon batu, na marsumaan dohot na madaw siyan na masumaan, na mangaribahi dohot na manjarumi, na mauhom buti dohot na marhatay, tungahama parsulian naho tinggal di pangula marhiti sian ulon na sadiri, alay anggoy ba na ding gado sa luhut na di ba ditiki halehetan na dito pahod do uhut roha hangguluan sa liling-liling na tubaga sa roha na sida kolan na so dapot jolmay sulikuton na jadi-jadian na jinadihon ni dibatasian mula-mula saat roh di ujung. Akup ni itahe manang isi jolma na mangan dohot na minum dohot marnida na dinggan marhitisian ulon na silehon-lehon ni dibata do nangi. Manang aha na masan waeng naong dung masa doy jala manang aha na masa sugot naong dung masa doy dinarobi ay diulahi di batado manglului naong salpuy ido sahat na
Asin rohani tu hata Yesus dohot olong ni rohan di bata ama dohot para seorang itu di perbadia ima na mandongani hamu salut na akka dongan sahuria. Tapuji matu hata ala di patau ibana hita tol hastu tahun naik baruon tahun 2024. Tapasangap magwarna ala ni pandonganion na di hita di tahun nang salpui di tahun 2020. Ay di tanggal 1 Januari 2020 atipe rap dohot dongata jolma di saduk Portibion dohot dongata sa bangso di Indonesia tataga mangalupi hamaolon na sohya tadupi di nguluta di bagasan tahun 2020 di parnguluon ekonomi dohot aka na asing nai alai tung diramoti tuhata do bangsota Indonesiaon boy tong pertumbuhan ekonomi ta dang tuhat sian 5%. Alai manahan jalan ako sa hatu ujung ni tahun 2020 tutu bahat do pesian tong atongan ni ruasta na tong mangadupi hamaulon di parngulun si genop ari isarani aka sudut no poso bahat do pinaso marulaon na pasti jala marpadapotan na dingkan laho padalan doho pahebang parngulun nang usahana alai terbaik kita do pe mangadupi sa siala ni loas hamu mahami atas kuar ni sudi partohorota nagot tiki nang naso tiki songoni nang aka parhalado naso partohonan di galup tirket sahatu na dihatopan pasat hata na mangiuton tuhamu saluhut na selamat tau baruma dihamu hamu akalongan ruas ni pamatang ni Kristus na hinaholongan somaldo ditaringoti akan na porsia habisuhon ni ngulu na pinaadar ni dibata marhiti parhabisuhon parjamita uju dibilang-bilangi taringot tu pardalanan ni ngulu ni colma di Portibion terlumobi dina didungdung colmai nadengkan situ tu di nguluna dohot dina diadupi colmai naso tonggi di nguluna sada sian na jut-jut dia tahun jala dipake akan manada isi ni parjamita bidutului ima namar haroroan sian ayat sada sa sapului ima na mangodolhon namar titibedo nasa sakap-sakap ni jolma partikian na nang aka na tarbaisa jala marhangalutan do jolmai dipakeon isarana ujuadong na macedenggan didungdung sasahalak sasabagas sasahuria manang sasabangso petahe didok songonon tolema ta paidaida ma satokit doi salpudo annoni songon sorohani podati dongulu ni coloma di Portibion song natar suhurat di parjamita tului marti tibedo sude adong tiki tubu adong tiki mate adong tiki mambugangi adong tiki pamalupon adong tiki mangaluhai adong tiki paulihon adong tiki tangis adong tiki mekel adong tiki mangandungi adong tiki manortor adong tiki mangambolokon adong tiki papunguhon adong tiki masiumaan adong tiki madau sian na masiumaan adong tiki mangalului adong tiki mangago adong tiki mangaramoti adong tiki mambolokon adong tiki mangaribahi adong tiki mauhom adong tiki makatai adong tiki makahalongi adong mamusui adong na mardema laos diodol homatong ayat 10 na mandok nunga tung takas huida hangaluton tinurpukon ni dibata tujolma manusia asa marhangaluton sian akai buoi songoni bagas pangodolon na gabe manirang ayat sada 110 sian hata di ayat 10 sada 115 sape pola tubuh pamerengon naso denggan taringot tungulu nang ulon ni jolma di Portibion sahira naso pola rikot marusa ahita na porsia dituhatai dia kana denggan na taula di Portibion sahira naso rikot ita marsita-sita mandungdung na denggan di ngoluta marhite kerja keras kerja cerdas kerja kreatif gabi persidohot kita manguhun pangodolon na nasongoni HP ia hita akar ruas ni HKBP tauhun jalat ayhutod do pangajarion ni HKBP namar haroroan sian pangajarion ni hatan di bata namar haroroan sian ayat 10 sada sahatu ayat 10 limai nang na di aka surat na ginuruton ni Apostol Paulus
jala na pinahebang ni reformator Martin Luther na mandok parjolo di tangan ni debatadong uluta akan naong tardidi tu bagasan guarna di parmahani debatado hita didongani do hita madalaning uluta di patao do hita mangadupi sia do bota tung songod dia pe duk na dangadong hita namalua sian pangaramot yon na jalan na paduahon di jauh jalan di patao uhud di pargoge di batado hita akan na martuaton di bata songon na poso ni di bata patu panading ganding uluta maradopon akadongat tajolma sading ganding na marojahan tu holong maradopon dongat tajolma dohot akka na tinopa na asing marojahan tu pangauhon tu pangajarion na songoni macarikot do para si dohot tota patu panading ganding uluton ati pesatok kidong uluta ganup di Portibion ay bahat si tutu na ikon patu paota na ding ganding uluta di Portibion tarlumubi ma di partikian sinuaeng dina lam taida lambalga paramaraan ni adopan dohot si adopan ni hajol maun sada siani ima parnako ni mohop ni Portibion na mambociri akka si taonon ni hajol maun dang jadi hita soboti majalo haroroni parmaraani ati pejahu bado pakirimota mangadupi nasa na ikon adopata tarbani ibana do manuh kita dina tinggang hita humasusa pea somargogo alai ikon tapatu pado nasa na tarbay kita patupasa marasa sahala dohot rap marsiada pari mangadupi dohot manaluhon akka parmaraan na boyro anggiat buy adopata jala nanengro anggiat buy ambaton manang pasidingot say di ubahen na dihita HKBP tau jahido ulota na maragami di Portibion mamuka siya na met hita di hata ni dibata ginuriton ni Apostel Paulus na mandok nasa na mangulu ikondo mangulu boy tabereng di 2 Tesalonik 3 ayat 10 ayat 10 syarani di panobauta tu di bata di ari sada Januari 2024 sadarion laho manulak pangodolon ni hatana di parjamita tulu itap ni ayat 10 nama nirangsa sian ayat 10 sada 15 di enek do jamidata 1 ayat 15 asa tung takas ia di parjamita tolu dang apala namandok mari suang do ngulu ni jolmai adi pe marujung do ngoluna dang manotong alai denggad do ngulu ni jolmai nang na denggan na ni ulana syalani uju mangulu ibana rikot ibana habisuhon dang holandina mangulai ale dohot do marhangoluan na maripola naisa na tao mangadupi siyadupan tulu na mangyutodo na niodolhon ni parjamita tulu ayat sada 1 ayat 15 na macarikot dihita ruas nang partohonan ni HKBP mangarimang-rimang isa di na masuk jala tadala ni tahun 2024 so ruas ni HKBP pinarmahan ni dibata parmahata na sundinggani na parjolo ima na niondolhon ni ayat 10 sada do 10 pati alai anggoy ba na dinggado sa luhut na dibayan didiki halehedan na jala na binayan ni dibatai hot rodi sa liling-liling na do dia na nidok na disi ima na diguari di ayat sada 10 na masa dinguluta nadinggan dohot nang naso dinggan buy do dibahen di bata dinggan ditiki halehetan na tunguluta na tinopana dohot hina holong nai pola dipelehon ibana anak na nasa sadai palua hita jolma nang naso jolma pe omma bagas di panadaon ni sitadda dohot si soba di batai nang naso dinggani buido di bayan di bataga bedinggan ditiki halehetan na denggan tunguluta marsada-sada marsa saripe marsa sahuria
marasa sa bangso, dohot marasa hajol maon, marasa portibi, dinggan nang tuaka na tinopana na asing nay. Asa dinamasa na maul taadupi, unang migor margudupong hita, unang migor aguan pakirimo kita, ay nang na maul na masa tuhita, nang naso dapot rohata akan na maragami naso targuriton dison sada-sada, tarabayan di batado membandingkan tuhita gitikki halehetan na. Porsiado hamudisi timbangi ma, jakon ma, hanguluhom ma. Ra mangiuton pamikirota songon jolma na marsikola sahatuna satibu-tibuna dang tarjalo hitai. Alay nang naso tibo sikola, alay bahat jalagajang pengalaman ninguluna songon jolma nang talumobi songon na porsia di bata situlusada dot olong na tuaka naong tinobusna na macay argay naong mangoku naso adong na buhay manira kita siyan holong ni di bata di bagasan Jesus Kristus buido au honon na hatay nagabi topi ni jamitata alayanggoy ba na dinggado sa luhut na di ba ditiki halehetan na. Macarikot doon di hitarua sa kabipesian sandok umur na tumua dohot na uposope isarana bahat do ra na posi na lungun na dukduk nang dung sudagugu uju gumale holi-holita dohot pamatang taipe tahe dohot nang pakilalata pakorhonna manang balisa gale pakilalata gabi gale nang pamatangta boy rosahit naso tartu kita uju di pordiani dainang uju pese-pese nang uju poso talumobi dina tung maul situtu parngolun ekonomi ni keluarga tabe bahat nadangol di ida jala di bolus ngoluna aidang sudi na dinggan situtu manang dinggan ngolun ni natoras tabe alai ditiki hale hetanna di bayan di batado akan nato bulusi gabi patupa na dinggan di ngulut tabi boy uju mangulu do pehita las boy uju so mangulu pehita jupangan niaka poporata di sudut-sudut na mangihut macarikot taauhon jalataingot di bagasan taonon na masa na maol di nguluta di tahun 2020 tului nang adorang soy buido gabi dipakai di bata di tahun 2024 ton patupa nading ganding uluta marsada-sada dohot marasa sa keluarga nang marasa sa huria molo masa jala tadupi di tahun 2024 ton diari-ari naro nahira tung maol dung tadai nadinggan manang dang tadai do penadinggan mangiuton suat-suat ngata pake unang migor lupa hita di hatanay bahenon ni dibatado nang naso denggani lamma na denggani patupa na denggan ditiki hale hetanna narikot benget kita manahan tapangasahon iba na mangalupi na taalupi marhiti tangiang nang aka usaha ulaon na denggan naubu tulomo ni rohana unang tabuat dalan na jepek manang pamikirion na pejet taula naso hinalomohon nay alai pamikirion na bidang jalan nagajangma tabahen partikian naso holan saurdut tu suhatta di dibata lau patupa na dinggan diakan na taadupi di ngoluta ido surung ni na manadda dibata pargogo naso hatudosani siya naso manadda ibana taauhom mahatanay tatangnya kon hasitongan na dingoluta dingolu ni pardonga saripiota keluargata ulota nang sitata napaduahon sialan i ditiroy dohita dina mangulahon nasa ulotai asa unang gabi holan na mangula patupahon na dinggan jala madungdung sidungdungot tay hita alai ikon sahat dohita tungolu na marlapatan ngolu na maripola nagabi hagugon naso tarsuhat
ima na marlas ni roha jala mambahen na dingkan saliling dinguluta na parpodion mace bahat do boy mangarsai hita dang holan na masa di dirita ale dohot do na masa di humaliak kita talumobi dang holan na tabege siya radio manang siya televisi ale dohot do na taida di ula-ula digital na sahat tu handphone ta nang sahat tu na maragam rumang nay isarani Facebook, Instagram, TikTok, Twitter dohot na asing nay nabuhay padaw hita siyan ngulu na digohi las ni roha jamot mahita isarana las ni roha diaka nang tardidi tu bagasan gor di bata situlu sadai dohita aka anak do borun di bata dohita aka namar di batahon di bata pargogo naso atau dosani dohita aka na pinarmahan na bangsona aka nang majalo baga-bagana na dongan na dohita saat roh di azal ni hasyangonon molo tungpe itap ni natuk mangan dohot minum ganup ari dope naung tadai di pardalanan ning uluta dang dope sahat tu na marjabu sadiri dang dope sahat tu na marhasohotan dang dope marianakon dang dope sahat tu na manipan na tapapungu-pungu sian ulota nang usahata pakeota uju sudah gugu manang pakeota manarihon aka poporata marsudut-sudut dariada masa parukilon masa habot di roha rosahit dot akan abui taguari sada-sada di rohat tabe sotung taluas akai mabubut sian rohat talas ni roha gabe dang tarbaik kita marlas ni roha balik sama manang AHP na taadopi las ni roha do hasurungota soon aka naong pinaluan ni debata aka na tinatap na ganup ari siyan habangsa para siyan nay na sodung tadi konon na ima na manggohi rohata diucap di bata masya rohata aka lungun ni roha arsa ni roha marhite huaso ni Jesus Kristus si paluay alalas ni rohaido namian jala manggohi rohatay laos ima mangujahi hita patupa nading ganding uluta mamuka siyandak dana kita sahat tu akan ang sudah gugu jala gajang umur lansia sahat tu na marujung ngulu marasing do manang dao dumingkad do pakorhon hasil ni nataula molo mangula hita di bagasan las ni roha unang talo hita patupa akan nadinggan manang dia pe hitamian jala manang AHP na taula patupa nadinggan tudongata di bagas di humalia marhiti ulota nang di parsarota tarlumobi di parsaoran marhiti huriana HKBP sadinggan dingganna mamake dalan na totong ibaru rade pay baruon asa tau hita mangadupi akarumang ningulu na ibaru isarani era digital nang era artificial intelligence sinuaing na sodung tarsura nang taadupi ditiki na salpo tapangido tu ibana habisuhon lao mangodopi romang ningulu na baru na sodung taadupi dope dina hurimang rimangi hasisitong ni hataon hinari kota maka mulatehon na dibayan di batado dinggan tuakai na dinggan dohot na so dinggan ditiki hale hetanna jala salani macariko tita mangulu di bagasan na malas roha huingok ma na masa na mangiuton gitonga-tonga ni huriat HKBP ima akan na masa di tahun 2022 nang di tahun 2023 lo samuma pinatol hasdalan palasod rohata jaladalan manidangi pakorhon nina digohi las ni rohai hita gabe masa nadinggan na sodung masa dihita HKBP sada ima sangado diaka tahu-tahu na salpu ima tahun 2004 sahatu 2020 masa na mangihuton di tonga-tonga ni huriata martibun utang ni HKBP tudana pensiunna
pola marasam 144,7 miliar. Alai naso denggani di bahan debata, alai naso denggani di bahan debata do denggan di bulan Januari 2020 sada saat di Desember 2022 dina di ujungna nunga tagarar utangnya KBP tu dana pensiunna di patau ibana hita di bagasan tahun pemberdayaan ima di tahun 2020 sada do tahun hasa daun iroha ima tahun 2022 laho pasidugosa ngapa duahon sangado dang tarpatu pahita tinahin ni AKBP jalan na pinutuson ni sino digodang AKBP marula loni didiki na salpu dalan pahicaton pakobasion di sadok AKBP jala sian sadok AKBP ima patupa sentralisasi parhepengon hiragabe huria namalo manakapi dohot mamutuson iha AKBP alai hurang tau jala malo lao madalosa dang marha porsyaun alai nuaing nunga mardalandinggan di pasaha sadok uria do 55% siang sadok pilihan tinotapon ni sino digodang Oktober 2022 tu narikot tu sandok AKBP 45% tading di huria pakorhon nai lam risma pasagihonon ni partohonan nagotiki ni HKBP makubasi sadok huria persidohok maganup ruasnya KBP nang huria inganan para sauranna manupahi sudihi ulonnya KBP sian pilihan na pinasahatna boy tetap bayi torop nina naing gabe partohonan go tikita tapasahat tohonan tu 146 halak di bulan November 1 Desember 2020 jala tajakon 100 halak nanaing gabe pangulan nagotiki udu tata 100 nari di bonani tahun 2024 ton jala di bulan September 2024 ma 100 nari asaboi nangit-nangit ris tasagihon aka pangulan nagotiki tu aka huria na sodung dope na salilingon mar partohonan nagotiki lahom ako ba si sadok ruasta dang holan na di kota alay talumobi dia kahuta luat na suhi dohot na soding jala nunga tatabay bilangan niyaka partohonan tuaka inganan sending tasakapido di bulan Juni 2024 ton manongos 12 halak para balita na uli tu luar negeri manungdung naso porsia dope Tuhan Yesus gari ada tahe adong jala si halasonot tado nang ruas marsada-sada na manupahi tabba ni pilihan na diragam ni ulaon huria pinatupan ni AKBP songon pilihan na tu di debata langsung ditongos tur kening badan pengelola sentralisasi parhepengon ni KKBP tutu ala songon PC na baru tubuh dope sentralisasi parhepengoni tengah pala sudi dope naung dituhuk songon na tinotopon ni sudi godang Oktober 2022 ala dang dope tadunduk kita target 80% pinomat di bulan Juli 2020 alai si halasonota do ala nunga sahatu 96% target pardos dosan di sadok AKBP di bulan Juli lamar parbuema orientasi pakobasion ni AKBP di tahun 2020 ima profesionalisme di dalam penata layanan asalam dingkan ma dihobasi kita sudi jala pakorhonna lam tarpasu-pasu ganu pruasta di huta nang di kota namora nang napugus na marnapuna dohot naso mardiha-diha lamar parbuy na dinggan di panobaw to debata marhiti pilihan hamoletion tu ibana si pakiota tu sadok HKBP siani taida nunga di bahan debata naso dinggan di tahun di 80 tahun nasalpui di HKBP ima na gubunangan mamikiri diri na sadiri huriata marsada-sada gabi adong nasusuk
adong natung hurangan dang sadok AKBP gabe nuaing di bahen debata ganup ruas jala ganup huria manarihon sadok narikot di ulon ni HKBP marsaur marbarita nauli nang mangulahon ulaon diakonia sangado songani liling setubu pangiburuon di tonga-tonga ni aka partohonan nagotiki alamarasing panarihonon ni dibata marhiti AKBP itu ganup partohonan gotikita nuaing nunga lam tubu hasadaon ni roha nang holong masih haholongan dia ka partohonan gotiki ni HKBP ulaon ni dibata namambayan na dinggan ditiki halehetan na tu naso apala dinggan na masa di AKBP dang satok kini dang holan di tahun 2020 manang 2024 manang di periode panguluhunon 2020-2024 alai manotong doi di bahen di bata ima si auhonota di puna tahun 2024 porsia mahita di si tongdo hatana tabani terlumobi di orientasi Pakobesota di tahun 2024 tahun okomene inklusif gina ditogion di bata na makaholongi sudia KBP asadang holan makubasi dirina ada dohot dotong makubasi na asing di Portibion ima sama dongan sahuria dongan sa porsiyon di Yesus Kristus dongan naso marhatawon naso marasing ale dohot tudongan na marhatawon na marasing manang kaum difabel dongan naso holan bawa ale dohot perempuan dang holan na tutua ale dohot do na poso bulung nang danak na marhasohotan nang naso marhasohotan naso marpinopar dohot na marpinopar songoni sa tudongan naso sa porsyaon nang dongan naso jolma dohot nang dongan na tinopan di bata na asing mga sahon kuwa di bata si tulusaday dinggado padaron opat na mangyuton siyan bahat na dinggan tapake mangojarohata asa marlas ni roha songon huria na okumenes na berjolo di hari 7 September di Sri Lanka di bagas sa rapot ni konsil ni Foreign Evangelist Mission manang dihata Inggris na nuayang marguar United Evangelical Mission marsada marmisi tarpilit dosada sian paditata patita doktor andar perlindungan pasaribu gabi sekretaris jenderal ni FEM ia FEM ima sada badan misi na di abad pas 10 siahon manongos akka parbarita nauli taringot tu Yesus Kristus si paluai tu Afrika dohot tu Asia dohot matu akka oputta halak Batak di Tanah Batak mamuka 1926 dang beholan Batak Kristen na di Jerman na mangurus Pemon akka huria na jongjong binahenna dohot na bekerja sama do Pem gabe na marsigatung tu ulon nasida alai nungarap diurus 30 sia huria do sada badan diakoni Betel di Jerman di Asia dohot di Afrika macelas rohaku jinauhon matong asalas rohata terlumobi alaon do pemasa nasohya saut tardunduk kita adi pejot jota sakapi naso masuk tu sakapta dohot naso sian gogota alai na sinakapan ni debata na macedenggan ditiki halehetan na patu panadinggan sian naso apala denggan dia KBP adorang so tahun 2020 tului boy manuaing HKBP na sangaliling makilala naso tahu manguluhon badan misi FEM gabe mangulusa manguluhon ulon niaka pangulaon dohot pangulan ni misi nasongo ni toras nai ima 135 tahun dang holan manguluhon konsilna sabing isara songon moderator di partikian ni Epurus pendeta Dr. SAE Nababan dohot di partikian ni Epurus pendeta Dr. WTP Simarmata manang songon vice moderator di periode ni Epurus pendeta Dr. JR Hutauruk nang di periode na huuluhon nuaeng
macelas roha songon HKBP alanunga sahat ha tahota tu na manguluhon ulaon misi ni Femi na pajongjong HKBP di tahun 1860 sada dohot na pagodang godosa 1 tahun 1940 adorang so majujung baringin na HKBP jalan na paduahon di hari 16 September 2020 di sidang raya Lutheran World Federation di kota Krakow di Polandia terpilih do amata pendeta Dr. Dional Sinaga kepala Departemen Koinonia gabe ruas ni konsil ni LWF jala di hari 20 September gabe ruas ni eksekutif komite ima uluan ni komisi misi teologi dohot atigoran ni LWF di sidang konsil parjolo ni LWF sada paditata na tardok posodope ia kadepta pendeta Dr. Dional Sinaga ape nunga dihaposi manguluhon sada komisi na mamikiri songon dia mamisi teologi nang hatigoran di ulahon sia puluh sada juta ruas ni huria-huria Lutheran di Portibion na manidangi di 70 sada negara. Dang adong di sakapi HKBP salilingdung partikian ni Epurus pendeta Dr. S.I. Nababan nasanga manguluhon LWF songon vice presiden na jala na patuluhon lamlas do pero hata tahe ay dung na dua na pinadari di hari 27 September 2020 di Sekolah Tinggi Filsafat Dohot Teologi STFT Jakarta na dohot HKBP pajongjong osa di dekade patuluhon abad pasapuluh siahon di patupa pengukuhan ni ha profesoron ni sada sian palitata di umur naposo dope ima 42 tahun pendeta Binsar Jonathan Pahan PhD di bidang filsafat dohot etika idope masa dung 50 tahun di jalo pendeta Doktor Adalbert A. Sitompul ha profesoron sian Universitas HKBP Nomesen di Diki Nasalpu macelas ni roha HKBP mamuka ari 27 Septemberi alaboy tardungdung ni Pendeta Binsar Pahan jabatan akademik na tumimboy lumubi tahe di pabangkit Musee Ibana Gabe Ketua STFT Jakarta di tanggal 30 September 2020 marhiti Ibana Boy HKBP Persidohot mangaradi akka teolog nang nanaeng gabe padita di Sadok Indonesia jala na papaton di sidang raya ni Dewan ni akka Huria di Asia Christian Conference di hari 3 Oktober 2020 dihaposi gabe sada sian 10 ruas ni komite eksekutif do inang Tiurida Boru Huta Barat dongan saripe ni Amang Simanjuntak sian HKBP Lipo Karawaci di distrik Banten laho mamikiri hasadaon dohot dalan patuguhon hasadaon niaka huria ni Kristus di Asia dang dungi masa nuaeng di pamasa di bata dalan na manusoy hita asa mar akumene ria inklusif mamuka tahun 2020 poton posdoro haku nang di tonga-tonga ning uluta marsada-sada bahado naringgan naong pinahin ni di bata tuaka namasa di Portibion namasa margoti-goti jala martitii denggadoy taulakon makatausa tu dirita di bagas sarwata jala tuaka dong atas sabagas saripe saulaon nang sahuria asa lambagas panadayon di bata pargugu naso hatu dosani asa lambahat jala jut-jut uhud tibu las ni rohai masa di uluta natuk margogoy ho kita madalani tahun 2024 bahado na taboto naong didungdung akar wasta marsada-sada sian na somal sahatu na tumimpo dang siat inganan dison mangguari na sida napatuluhon domu tuna paduahoni ima na tapatupa nadinggan jalata dungdug kita nasa na taparsita dang jadi hita parbunang diri alay baliksa
taidama dinggan na taulay songon silehon-lehon ni dibata ima di ayat 10 tolu di turpu jamita sadarion dak kita HP na beteng alay na dipake dibata do hita patu panadinggani songon ni ajarahon ni Tuhan Yesus tua kasisian na dohonot tama uju saut jaladinggan mardalan akka na tapatupai madungdung na tinuju na songonon songonido na kamu molo dung diulahamu saluhut na didokoni itu hamu dok kamu ma na poso na soasia do hami itap ulaon na patut do huula ami boy tabereng di Lukas bitu 10 ayat 10 macerikod doon manirai aka pamikirion nang paketota taringot waka na maragam jala martiket naringgan na taulay di tonga-tonga ni negarata ulota nang huriata ay debatado na mangula patupa naringgan marhiti hita ula-ula sabing dohita siya nii hamu kadungan tatibangi taauhon tahaporsyai jala tahalason uhut tahangoluhom ma maka porsyai na dibahin debatado nang akka naso dinggan masa di Portibion di ngulut tabe di Portibion nang diaka ulut tabe gabe dinggan jala salani taharingga somma mangulahon na dinggan di ngulut tabe di tahun 2024 di bagasa roha na maras ni roha dina tardunduk kita na dinggan marhiti akka ulota na dinggani di tahun 2024 dinggam mahita mangulu di bagasan na maras ni roha ay ido tong hagogoota mangadupi naso dinggan masa ding uluta adorang so di bandi bata akay patupan na dinggan ditiki halehetan na lam tarida may di pardo pahata di pamikiriota di paketota nang di pangalakata doh diaka pangulahonon nang parasarata di Batama dongata di tahun 2024. Amin. Martangnya kita. Mulai temali Tuhan mersaringar hatam di tonga-tonga para saran nami, para minggu nami di tahun ne baruon. Marhiti hatam di pakulingi ho hami asa mangasa oko mahami madalani tahun ne baru na pinasakmu Tuhami. Talumo bimali Tuhan na nung ngasahat Tuhami barita na pinasahat ni naposom idu ni huriam opui epurus penita doktor Robinson butar-butar marhiti jamita gitikyon ali Tuhan di bata ajari hami ginalao mangulahon jamitai talumobi hatam di pardalanan ni ngulu nami asa tahu ngulu nami asa marha porsyon na tugu hami asa radi hami mamilihon ngulu nami gabi pilihan na mangulu di rupamu ali Tuhan maragam na ikon adupan nami di tahun 2024 alay dang mga saon pikiran nami hami dang mga saon gugu nami hami holan mga sahon asin roham duhami alani asi maruham ali Tuhan tugu hami ramoti hami dongani hami papos roha do pikiran nami pasu hami saluhutna talumobi ruas ni huriam hakabi pita marunang sian horong sikola minggu remaja naposo ama ina dohot lansia na adong di huriamon tatap hami beli Tuhan sodangi roha doh pikiran nami diaka sakap nami diaka pangidon nami diaka sita nami si maroha mali Tuhan lehonom mumai pasahatom mumai ale Tuhan songon balga niya siniroham tuhami saluhutna alay lam ajari hami ale Tuhan manadaho di bagasan serep ni roha talumobi ma Tuhan di aka program ni huriam HKBP tamarunangon ale Tuhan pakulingi ruasmi pasada roha do pikiran nami pasada pakirimon nami tangiang nami ale Tuhan ajari hami
asa tahu kami mamelehon ngulu nami di pajomu marhiti aka ulaon na pinasahatmu di tonga huriamon. Asa unang manadda diri nami hami alay manadda homa hami di bagasan diri namion. Talumobi Tuhan nga disakapi huriam di tahun 2024 ima salah satu program ni huriam ima pahebakon pakobasion pahebakon huriamon gabe sada resort di tonga luat Makasaron. Dada mga sahon gugunami hami Tuhan alay namarningot do hami ay hami masaluhut naka ruas ni huriam naradi pakiommu alani male Tuhan di bata patahu hami saluhut na tarlumobi aka parhalado ni huriam dohot aka panitia nanunga pinabangkit ni naposom di ari nasalpu ale Tuhan di bata ajari hami uhud dongani hami asaholan mga sahokoma hami di pardalanan ni ngulu namion. Ale Tuhan di bata songoni di aka ulon nami di bagasan sadarion totong ma pasu hami ale Tuhan. Ale Tuhan pardosa nagudang do hami ay nabadia do yang go. Jumolo sisa salud na dosa nami. Asaw nang talabat pasu nanayang dehonom mo di tonga ngulu nami. Mga sahon guar anakmu Tuhan Yesus Kristus martangnya kami tuho asih maruham di kami. Amin. Tapuji Tuhata mariti mahita uhuma tapasahat pileta.
jongjong saluhutna. Tatangnya ko mapiliata. Ali di bata amanami na di manogijang. Hodo hororon ni saluhut silehon leonadinggan do na solibasa na mulutus. Hupa sa tamima siyan na nilehom itu hami pilihan nami tuho. Sejalo may gabi uap no cus di culum. Pasu may jalaramoti. Asal hupar hasya kami pilihanon. Pati bulhon harajamu di tonga-tonga ni huriam dohot di portibion. Buhay marohan nami marahiti-hiti todim. Asalam utadahami godang ni si leho-leho mitu hami. Asalam gira-gira hami manduk muliate tuho. Marhiti-hiti Jesus Kristus Tuhan nami. Amin. Ali Tuhan di bata naso marmula, naso marpacohotan. Di bata na manotong rodi saliling nililing na. Naso olu sudah doaka taomu. Jaladang marparbolatan akka ari-arim. Alai jepek jalan agabur salpu do ton nami dohot ari-ari nami. Nunga salpu munsi sada tahun sian ari-ari nami. Alai dang salpu yang gua siniroham. Di baini hupuji hami homar hiti-hiti Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Alani godang ni asin roham na pasahat hami tubona ni taonon. Macay godang do dinggan ni basam ujalo hami. Manipat taon na salpui. Jalaw hingot kami doi sadaryon. Ope mau lihat yang morohan nami tuho. Ala di panguluho jala diramotiho hami. Dileho ko si panganon dohot paruluson di hami. Jala di pasu-pasuho naniula ni tangan nami. Akum ni dilekodo hasonangan tuluat nami. Jala di paluahodo hami sian parmaraan. Jala di ramoti hodo hami di hagogotan. Totong do dilehoko barita nauli manudangi hami. Asa sanga hami paubahon roha nami. Akum ni dilekodo apul-apul tuna marasak. Tuna matian. Asa unang madili na sida. Molo hingot kami. Sudi pambenan nami di tahun nasalpui. Na mailado hami nuaing maradapoko. Ala jujud magopo ari-ari nami. Dohot asini roham hubay kami. Ope bisan di salpoko nuaing tahun nasalpui siya kami. Salpuhom masudi pambenan nami nahurangi. Jala sisa sudi dosa nami. Say hupi hami pambayanan nami nahurangi marhiti-hiti asin roham. Di bati hodo hami manipat nasa tahuni jala di dahodo lan naso marparbui na dinggan di tonga-tonga nami. Say unang jolo taba. Say pasubo mahami mangulu anggiat marparbui na dingga kami tujoloon. Hupar hatopot kami dosu di asin roham jala di bagasan haserepon dot udut ni roha dohami nuayang mangidu tuho. Sahat tuho mahami sudi. Saya tugu-tugu jala ramoti mahami unsudi. Saya tugu-tugu jala ramoti mahami di bona ni taonon. Songoni ganup ari. Asa pujion nami ho di tahun naroon. Patuduhon maganup ari tuhami dalan si dalan nami. Dohot ulaon si ulaon nami. Saya pasu-pasu mahami jupa marpungu di bagasmon. Di persikolaan. Songoni dohot di bagas nami be. Saya tupahi sudi parjamita.
pangajari, dohot na paturihon na marsahit. Songoni, dohot na pinasahat tunasida, seramotima na manggomgomi hami. Tatap masaluhut na tarsosak, na pugus, na dangol, na somarama, na somarina, na nilean ni halak. Unang luas na sida honarupa, alay, patuduhom matu na sida, asiniroham na so matcohoti. Asarap maras roham isugot dia sonangan di labungmu, diinganan nahot, ahala ni anakmu, Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin alia manami na di banoy gijang, sahay pinurbadia magwarmo, seroma harajamu, sesahot molom ni roham di bonotongon songon na di banoy gijang, leo matuhami sa darion ngoluan siapari, sisa madosa nami son penesa nami, di dosa ni dong amardosa tuhami. Una kami togyun pangujunan, palua mahami sian pangago. Mula mahamu di bagasan dami, jalo hamuma, pasu-pasu sian Tuhan debata. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata maho. Di sondakon Tuhan debata mau buhina tuho jala asi marohana midaho. Di dopakon Tuhan debata mau buhina tuho, jala di pasaur hom madamena tutotim. Dihamu amanami dot inanami, suang songoni naposo remaja dot sekolah minggu, nunga di patakas nakit di sunggul-sunggul. Bapak Ibu, gereja kita mengundang jemaat yang ikut ibadah pada hari ini berupa open house di Rumah Huria. Mari kita menghadirinya untuk seluruh kita yang hadir di sini. Baik Bapak, Ibu, muda-mudi, remaja, dan sekolah minggu. Mau lihat ya Mak, Horas. Di Naposo, tolong diperhatikan kursinya, dipersiapkan kursinya di depan Rumah Huria dan di halaman parkir sepeda motor. Mau lihat ya Mak. Thank you.